ونقرأ هذه الرسالة المهمة، وهي رسالة تحكيم القوانين للشيخ العلامة المفتي محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله تعالى. قال الشيخ رحمه الله في رسالة تحكيم القوانين: إن من الكفر الأكبر المستبين تنزيل القانون اللعين منزلة ما نزل به الروح الأمين على قلب محمد صلى الله عليه وسلم، ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين في الحكم به بين العالمين، والرد إليه عند تنازع المتنازعين، مناقضة ومعاندة لقول الله عز وجل: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقد نفى الله سبحانه وتعالى الإيمان عمن لم يحكم النبي صلى الله عليه وسلم فيما شجر بينهم، نفيا مؤكدا بتكرار أداة النفي وبالقسم. قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولم يكتف تعالى وتقدس منهم بمجرد التحكيم للرسول صلى الله عليه وسلم، حتى يضيفوا إلى ذلك عدم وجود شيء من الحرج في نفوسهم، بقوله جل شأنه: ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. والحرج الضيق، بل لا بد من اتساع صدورهم لذلك وسلامتها من القلق والاضطراب. ولم يكتف تعالى أيضا هذا بهذين الأمرين، ولم يكتفي تعالى أيضا هنا بهذين الأمرين حتى يضم إليهما التسليم، وهو كمال الانقياد لحكمه صلى الله عليه وسلم، بحيث يتخلون هنا من أي تعلق للنفس بهذا الشيء، ويسلم ذلك إلى الحكم الحق أتم تسليم. ولهذا أكد ذلك بالمصدر المؤكد، وهو قوله جل شأنه تسليما، المبين أنه لا يكتفى هنا بالتسليم، بل لا بد من التسليم المطلق. وتأمل ما في الآية الأولى، وهي قوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. كيف ذكر النكرة وهي قوله شيء في سياق الشرط، وهو قوله جل شأنه: فإن تنازعتم، المفيد العموم فيما يتصور التنازع فيه جنسا وقدرا، جنسا وقدرا، أي في جميع أنواع المعاملات وقليلها وكثيرها. قال: ثم تأمل كيف جعل ذلك شرطا في حصول الإيمان بالله واليوم الآخر بقوله: إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ثم قال جل شأنه: ذلك خير. فشيء يطلق الله عليه أنه خير لا يتطرق إليه شر أبدا، بل هو خير محض عاجلا وآجلا. ثم قال: وأحسن تأويلا، أي عاقبة في الدنيا والآخرة، لأن التأويل معناه من معاني التأويل هو المآل، مآل الشيء، ما يؤول إليه. قال: فيفيد أن الرد إلى غير الرسول صلى الله عليه وسلم عند التنازع شر محض، أي شر خالص، وعاقبة في الدنيا والآخرة، عكس ما يقوله المنافقون: إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا، وقولهم: إنما نحن مصلحون. ولهذا رد الله عليهم قائلا: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وعكس ما عليه القانونيون، يعني المعاصرون الذين يحكمون القوانين الوضعية ويستبدلون الشرع بها. قال: وعكس ما عليه القانونيون من حكمهم على القانون بحاجة العالم بل ضرورتهم إلى التحاكم إليه، يعني يقولون نحن بحاجة إلى هذه القوانين. قال: وهذا سوء ظن صرف، يعني محض بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ومحض انتقاص لبيان الله ورسوله، والحكم عليه بعدم الكفاية للناس عند التنازع، وسوء العاقبة في الدنيا والآخرة، إن هذا لازم لهم. وتأمل أيضا ما في الآية الثانية من العموم، وذلك في قوله تعالى: فيما شجر بينهم، فإن اسم الموصول
مع صلته مع صيغ العموم عند الأصوليين وغيرهم، وذلك العموم والشمول هو من ناحية الأجناس والأنواع، كما أنه من ناحية القدر، يعني في كل المعاملات وفي كل الأفراد وفي القليل والكثير. قال: فلا فرق هنا بين نوع ونوع، كما أنه لا فرق بين القليل والكثير، وقد نفى الله الإيمان عمن أراد التحاكم إلى غير ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من المنافقين، كما قال تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. فإن قوله عز وجل يزعمون تكذيب لهم فيما ادعوه من الإيمان، فإنه لا يجتمع التحاكم إلى غير ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مع الإيمان في قلب عبد أصلا، في قلب عبد أصلا، بل أحدهما ينافي الآخر. والطاغوت مشتق من الطغيان، وهو مجاوزة الحد، فكل من حكم بغير ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم أو حاكم إلى غير ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فقد حكم بالطاغوت. يعني ذكر الذي يحكم هذا القانون يكون حاكما به، وأيضا الذي يتحاكم إليه وهو الذي يطلب الحكم منه يذهب إليه. قال: فقد حكم بالطاغوت وحاكم إليه، وذلك أنه من حق كل أحد أن يكون حاكما بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فقط، لا بخلافه، كما أن من حق كل أحد أن يحاكم إلى ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. فمن حكم بخلافه أو حاكم إلى خلافه فقد طغى وجاوز حده حكما أو تحكيما، فصار بذلك طاغوتا لتجاوزه حده. وتأمل قوله عز وجل: وقد أمروا أن يكفروا به، تعرف منه معاندة القانونيين وإرادتهم خلاف مراد الله منهم حول هذا الصدد، يعني في هذا الموضوع. فالمراد منهم شرعا والذي تعبدوا به الكفر بالطاغوت لا تحكيمه. يعني هو ما الذي أراده الله منا؟ أن نكفر بالطاغوت، لا أن نتحاكم إلى الطاغوت أو أن نحكم بالطاغوت. قال الشيخ قال تعالى: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. ثم تأمل قوله: ويريد الشيطان أن يضلهم، كيف دل على أن ذلك ضلال، وهؤلاء القانونيون يرونه من الهدى، كما دلت الآية على أنه من إرادة الشيطان، عكس ما يتصور القانونيون من بعدهم من الشيطان. يعني يظن هؤلاء القانونيون أنهم على خير ولا يضرهم ذلك، وأنهم بعيدون من سبل الشيطان. قال: وأن فيه مصلحة للإنسان. نعم، يقولون هذه المصالح، الزمن تغير فنحتاج إلى هذه القوانين. قال الشيخ: وأن فيه مصلحة الإنسان، فتكون على زعمهم مرادات الشيطان هي صلاح الإنسان، ومراد الرحمن وما بعث به سيد ولد عدنان معزولا من هذا الوصف ومنحا عن هذا الشأن. وقد قال الله تعالى منكرا على هذا الضرب من الناس، يعني هذا النوع من الناس، ومقررا ابتغاءهم أحكام الجاهلية، وموضحا أنه لا حكم أحسن من حكمه، أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. فتأمل هذه الآية الكريمة وكيف دلت على أن قسمة الحكم ثنائية. ما معنى هذا؟ يعني القسمة هنا في هذه الآية ثنائية، يعني يوجد خياران لا مفر من أحدهما، إما أن يكون الحكم لله، وإما أن يكون الحكم حكم الجاهلية. قال: وكيف دلت على أن قسمة الحكم ثنائية، وأنه ليس بعد حكم الله تعالى إلا حكم الجاهلية شاءوا أم أبوا، بل هم أسوأ منهم حالا. يعني هؤلاء القانونيون المعاصرون أسوأ من الجاهليين الأولين. لماذا؟ قال الشيخ: بل هم أسوأ منهم حالا وأكذب منهم مقالا، ذلك أن أهل الجاهلية لا تناقض لديهم حول هذا الصدد، يعني ما يتناقضون، لأنهم أصلا لا ينتسبون إلى الإسلام، لا يقولون نحن مسلمون. قال: وأما القانونيون فمتناقضون،
حيث يزعمون الإيمان بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ويناقضون ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. وقد قال الله تعالى في أمثال هؤلاء: أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. ثم انظر كيف ردت هذه الآية الكريمة على القانونيين ما زعموه من حسن زبالة أذهانهم ونحاتة أفكارهم، يعني الأفكار التي اصطنعوها واخترعوها وحكموا بها. قال بقوله عز وجل: ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. قال الحافظ ابن كثير في تفسير هذه الآية: ينكر الله على من خرج من حكم الله المحكم المشتمل على كل خير الناهي عن كل شر، وعدل إلى ما سواه من الآراء والأهواء والاصطلاحات التي وضعها الرجال بلا مستند من شريعة الله، كما كان أهل الجاهلية يحكمون به من الضلالات والجهالات مما يضعونها بآرائهم وأهوائهم، وكما يحكم به التتار من السياسات الملكية المأخوذة عن ملكهم جنكيز خان الذي وضع لهم كتابا مجموعا من أحكام قد اقتبسها من شرائع شتى من اليهودية والنصرانية والملة الإسلامية وغيرها، وفيها كثير من الأحكام أخذها من مجرد نظره وهواه، يعني حكم وضعي بشري. قال ابن كثير: فصارت في بنيه شرعا متبعا يقدمونها على الحكم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فمن فعل ذلك فهو كافر يجب قتاله حتى يرجع إلى حكم الله ورسوله، فلا يحكم سواه في قليل ولا كثير. قال تعالى: أفحكم الجاهلية يبغون أي يبتغونه ويريدون، وعن حكم الله يعدلون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون، أي ومن أعدل من الله في حكمه لمن عقل عن الله شرعه وآمن به وأيقن وعلم أن الله أحكم الحاكمين وأرحم بخلقه من الوالدة بولدها، فإنه تعالى هو العالم بكل شيء القادر على كل شيء العادل في كل شيء. انتهى قول ابن كثير. قال الشيخ محمد بن إبراهيم: وقد قال عز شأنه قبل ذلك مخاطبا نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم: فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. وقال تعالى: وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. وقال تعالى مخيرا نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بين الحكم بين اليهود والإعراض عنهم إن جاءوه لذلك، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. والقسط هو العدل، ولا أعدل حقا إلا حكم الله ورسوله، والحكم بخلافه هو الجور والظلم والضلال والكفر والفسوق. ولهذا قال تعالى بعد ذلك: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. فانظر كيف سجل تعالى على الحاكمين بغير ما أنزل الله الكفر والظلم والفسوق. ومن الممتنع، يقول الشيخ: ومن الممتنع أن يسمي الله سبحانه الحاكم بغير ما أنزل الله كافرا ولا يكون كافرا، بل كافر مطلقا، إما كفر عمل وإما كفر اعتقاد. وما جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير هذه الآية من رواية طاووس وغيره يدل أن الحاكم بغير ما أنزل الله كافر، إما كفر اعتقاد ناقل عن الملة، وإما كفر عمل لا ينقل عن الملة. قال: أما الأول وهو كفر الاعتقاد فهو أنواع، يعني سيتكلم الآن الشيخ عن الحالات التي يكون فيها الحكم كفرا أكبر. قال: فهو أنواع: أحدها أن يجحد الحاكم بغير ما أنزل الله أحقية حكم الله ورسوله، وهو معنى ما روي عن ابن عباس واختاره ابن جرير أن ذلك هو جحود ما أنزل الله من الحكم الشرعي، وهذا ما لا نزاع فيه بين أهل العلم، فإن الأصول المتقررة
المتفق عليها بينهم أن من جحد أصلا من أصول الدين أو فرعا مجمعا عليه أو أنكر حرفا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم قطعيا فإنه كافرا الكفر الناقل عن الملة. الحالة الثانية من الكفر الأكبر، قال: أن لا يجحد الحاكم بغير ما أنزل الله كون حكم الله ورسوله حقا، لكن اعتقد أن حكم غير الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن من حكمه وأتم وأشمل لما يحتاجه الناس من الحكم بينهم عند التنازع، إما مطلقا أو بالنسبة إلى ما استجد من الحوادث، أي يعني الأمور المستجدة النوازل، نعم، التي نشأت عن تطور الزمان وتغير الأحوال. وهذا أيضا لا ريب أنه كافر لتفضيله أحكام المخلوقين التي هي محض زبالة الأذهان وصرف حثالة الأفكار على حكم الحكيم الحميد، وحكم الله ورسوله لا يختلف في ذاته باختلاف الأزمان وتطور الأحوال وتجدد الحوادث، فإنه ما من قضية كائنة ما كانت إلا وحكمها في كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم نصا أو ظاهرا أو استنباطا أو غير ذلك، علم ذلك من علمه وجهله من جهله. وليس معنى ما ذكره العلماء من تغير الفتوى بتغير الأحوال ما ظنه من قل نصيبه أو عدم من معرفة مدارك الأحكام وعللها، حيث ظنوا أن معنى ذلك بحسب ما يلائم إرادتهم الشهوانية البهيمية وأغراضهم الدنيوية وتصوراتهم الخاطئة، ولهذا تجدهم يحامون عليها ويجعلون النصوص تابعة لها منقادة إليها مهما أمكنهم، فيحرفون لذلك الكلمة عن مواضعه. وحينئذ معنى تغير الفتوى بتغير الأحوال والأزمان مراد العلماء منه ما كان مستصحبه فيه الأصول الشرعية والعلل المرعية والمصالح التي جنسها مراد لله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. ومن المعلوم أن أرباب القوانين الوضعية عن ذلك بمعزل، أن هؤلاء القانونيون لا يريدون حكم الله أصلا في هذه المسائل، ويحتجون بما استجد من النوازل، وهم في الحقيقة يقول الشيخ أنهم يريدون اتباع الهوى وتحليل ما حرم الله، فلذلك اصطنعوا هذه القوانين لتلائم ما يريدونه. وحتى يعني يقول الشيخ وحتى القوانين التي أخذوها من الشريعة الإسلامية إنما أخذوها لأنها موافقة لأهوائهم، ولذلك هم تركوا الأحكام الشرعية التي تخالف أهواءهم ومراداتهم. نعم، قال الشيخ: وأنهم لا يقولون إلا على ما يلائم مراداتهم كائنة ما كانت، والواقع أصدق شاهد. نعم. الحالة الثالثة الذي يكون فيه الحكم من الكفر الأكبر، قال: أن لا يعتقد كونه أحسن من حكم الله ورسوله، لكن اعتقد أنه مثله، فهذا كالنوعين الذي قبله في كونه كافرا الكفر الناقل عن الملة لما يقتضيه ذلك من تسوية المخلوق بالخالق والمناقضة والمعاندة لقوله عز وجل: ليس كمثله شيء، ونحوها من الآيات الكريمة الدالة على تفرد الرب بالكمال وتنزيهه عن مماثلة المخلوقين في الذات والصفات والأفعال والحكم بين الناس فيما يتنازعون فيه. الحالة الرابعة وأيضا هي من الكفر الأكبر، قال: أن لا يعتقد كون حكم الحاكم بغير ما أنزل الله مماثلا لحكم الله ورسوله، فضلا عن أن يعتقد كونه أحسن منه، لكن اعتقد جواز الحكم بما يخالف حكم الله ورسوله، فهذا كالذي قبله يصدق عليه ما يصدق عليه لاعتقاده جواز ما علم بالنصوص الصحيحة الصريحة القاطعة تحريمه. الخامس وأيضا من الكفر الأكبر، قال: وهو أعظمها، والكلام هنا مهم. يقول:
الخامس وهو أعظمها وأشملها وأظهرها معاندة للشرع ومكابرة لأحكامه ومشاقة لله ورسوله ومضاهاة بالمحاكم الشرعية إعدادا وإمدادا وإرصادا وتأصيلا وتفريعا وتشكيلا وتنويعا وحكما وإلزاما ومراجع ومستندات. فكما أن للمحاكم الشرعية مراجع مستمدات، يعني مستمدة من الكتاب والسنة، مرجعها كلها إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فلهذه المحاكم يعني القانونية مراجع، هي القانون الملفق يعني المركب والمجمع، هي القانون الملفق من شرائع شتى وقوانين كثيرة كالقانون الفرنسي والقانون الأمريكي والقانون البريطاني وغيرها من القوانين. ومن مذاهب بعض البدعيين المنتسبين إلى الشريعة وغير ذلك، نعم قد تجدوا فيها أحكام شرعية في هذه القوانين، لكن كما قال الشيخ آنفا أنهم يختارون من الشريعة ما يلائم مراداتهم وأهوائهم، فينتخبون حتى من أقوال الشيعة أو من أقوال الزيدية، بل قد تجد بعض هؤلاء ينتخب مسائل اختارها شيخ الإسلام ابن تيمية مع أنهم يبغضون ابن تيمية، لكن اختاروا بعض المسائل التي قال بها شيخ الإسلام ابن تيمية كعدم وقوع الطلاق ثلاثا في مجلس واحد فيأخذونه. لماذا؟ لأنهم يريدون ذلك يوافق أهواءهم فأخذوه، ليس حبا بابن تيمية وليس حبا أصلا في شريعة الإسلام، لكن هذا الحكم أو هذه المسألة موافقة لما يريدونه. نعم. يقول الشيخ: ومن مذاهب بعض البدعيين المنتسبين إلى الشريعة وغير ذلك، فهذه المحاكم في كثير من أمصار الإسلام مهيئة مكملة مفتوحة الأبواب والناس إليها أسراب إثر أسراب، يحكم حكامها بينهم فيما يخالف حكم السنة والكتاب من أحكام ذلك القانون، وتلزمهم به وتقرهم عليه وتحتمه عليهم، فأي كفر فوق هذا الكفر، وأي مناقضة للشهادة بأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذه المناقضة. نعم، لأن الدين مبني على الكلمتين، كلمة لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، والأولى تحقيق التوحيد، والثانية المتابعة لشريعة الرسول صلى الله عليه وسلم، فالذي يبدل الشريعة ويأتي بشريعة أخرى هذا ليس متبعا لشريعة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. يقول الشيخ: وذكر أدلة جميع ما قدمنا على وجه البسط معلومة معروفة لا يحتمل ذكرها في هذا الموضع، فيا معاشر العقلاء ويا جماعات الأذكياء وأولي النهى يعني أولي العقول، كيف ترضون أن تجري عليكم أحكام أمثالكم، يعني من أمثالكم يعني أحكام بشرية، هم بشر مثلكم، كيف ترضون أن يحكم حكم بشري فيكم أيها البشر وتتركون حكم رب البشر؟ هذا قصد الشيخ. قال: كيف ترضون أن تجري عليكم أحكام أمثالكم وأفكار أشباهكم أو من هم دونكم ممن يجوز عليهم الخطأ، بل خطأهم أكثر من صوابهم بكثير، بل لا صواب في حكمهم إلا ما هو مستمد من حكم الله ورسوله نصا أو استنباطا، تدعونهم يحكمون في أنفسكم ودمائكم وأبشاركم وأعراضكم وفي أهاليكم من أزواجكم وذراريكم وفي أموالكم وسائر حقوقكم، ويرفضون أن يحكموا فيكم بحكم الله ورسوله الذي لا يتطرق إليه الخطأ ولا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وخضوع الناس ورضوخهم لحكم ربهم خضوع ورضوخ لحكم من خلقهم تعالى ليعبدوه، فكما لا يسجد الخلق إلا لله ولا يعبدون إلا إياه ولا يعبدون المخلوق، فكذلك يجب أن لا يرضخوا ولا يخضعوا أو ينقادوا إلا لحكم الحكيم العليم الحميد الرؤوف الرحيم، دون حكم المخلوق الظلوم الجهول الذي أهلكته الشكوك والشهوات والشبهات واستولت على قلوبهم الغفلة والقسوة والظلمات،
فيجب على العقلاء أن يربأوا بنفوسهم عنه، أي ينزهوا أنفسهم. يجب على الناس أن ينزهوا أنفسهم عن تحكيم البشر. نعم، قال: لما فيه من الاستعباد لهم والتحكيم فيهم بالأهواء والأغراض والأغلاط والأخطاء، فضلا عن كونه كفرا بنص قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. السادس، وهذا أيضا من أنواع الكفر الأكبر، قال: ما يحكم به كثير من رؤساء العشائر والقبائل من البوادي ونحوهم من حكايات آبائهم وأجدادهم وعاداتهم التي يسمونها سلومهم، يعني عادات القبائل، يتوارثون ذلك منهم ويحكمون به ويخضعون أو ي- ويحضون على التحاكم إليه عند النزاع، بقاء على أحكام الجاهلية وإعراضا ورغبة عن حكم الله ورسوله، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وأما القسم الثاني، الآن سيتكلم عن القسم الذي هو كفر دون كفر، كفر أصغر. قال: وأما القسم الثاني من قسمي كفر الحاكم بما أنزل الله، وهو الذي لا يخرج من الملة، فقد تم فقد تقدم أن تفسير ابن عباس رضي الله عنهما لقول الله عز وجل: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، قد شمل ذلك القسم، وذلك في قوله رضي الله عنه في الآية: كفر دون كفر. وقوله أيضا: ليس بالكفر الذي تذهبون إليه، أي ليس بالكفر الأكبر. قال: وذلك أن تحمله شهوته وهواه على الحكم في القضية المعينة بغير ما أنزل الله، مع اعتقاده أن حكم الله ورسوله هو الحق، واعترافه على نفسه بالخطأ ومجانبة الهدى، وهذا وإن لم يخرجه كفره عن الملة، فإنه معصية عظمى أكبر من الكبائر كالزنا وشرب الخمر والسرقة واليمين الغموس وغيرها، فإن معصية سماها الله في كتابه كفرا أعظم من معصية لم يسمها كفرا. نسأل الله أن يجمع المسلمين على التحاكم إلى كتابه، آمين، انقيادا ورضاء، آمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. انتهى كلام الشيخ محمد ابن إبراهيم رحمه الله تعالى في رسالة تحكيم القوانين. Baik, di dalam Hasyiah ya, berkata Al-Alama Muhammad bin Ibrahim Al-Syekh rahimahullah di dalam risalah Tahkimul Qawanin, sesungguhnya termasuk kufur akbar yang jelas memposisikan undang-undang laknat di posisi apa yang telah diturunkan oleh Allah melalui Ruhul Amin, ya, melalui Jibril kepada hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya dia termasuk yang memberikan peringatan dengan bahasa Arab yang jelas di dalam hukum dengannya di antara makhluk, ya, di antara manusia, dan mengembalikan kepadanya ketika terjadinya perselisihan di antara orang-orang yang sedang terjadi perselisihan, ya. Dan itu merupakan pembatalan dan penentangan terhadap firman Allah Azza wa Jalla, fa in tanaza'tum syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Apabila kalian berselisih pendapat dalam sesuatu, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kalau memang kalian beriman kepada Allah dan hari akhir. Dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Yang demikian itu lebih baik dan lebih bagus akibatnya. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menafikan keimanan dari orang yang tidak menjadikan Nabi SAW sebagai hakim di dalam perkara yang mereka perselisihkan. Dengan penafian yang ditekankan dengan diulang-ulangnya adat nafi, ditambah lagi dengan qasam, dengan sumpah. Allah Ta'ala berfirman, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum, tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Maka demi Tuhanmu mereka tidak beriman sehingga mereka menjadikan kamu sebagai hakim di perkara yang mereka perselisihkan,
kemudian tidak terdapat pada diri mereka perasaan sempit dari terhadap apa yang kamu putuskan, dan mereka menerima dengan sepenuh hati. Maka Allah Ta'ala tidak mencukupkan, Allah Ta'ala wa taqaddas tidak mencukupkan dari mereka hanya sekedar menjadikan Rasulullah SAW sebagai hakim, sampai ya ditambahkan kepada hal tersebut ya, tidak terdapat sesuatu keberatan di dalam jiwa-jiwa mereka. Ya, itu dengan firman Allah Jalla sya'nuhu, "Tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait." Kemudian tidak terdapat pada diri mereka perasaan sempit, tidak puas dengan apa yang kamu putuskan. Dan makna al-haraj ad-daik, ya, kesempitan. Jadi harus lapang dada. Ya, jadi dada mereka selapang menerima hal tersebut. Harus selamat dari kegalauan dan kegoncangan. Ya. Kemudian Allah Ta'ala tidak mencukupkan juga dengan dua perkara tersebut, sampai ditambahkan kepadanya taslim, penerimaan. Dan itu kesempurnaan ketundukan kepatuhan terhadap hukumnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, dengan artian di situ dia betul-betul mengosongkan dari segala keterkaitan untuk jiwa dengan perkara tersebut. Ya. Dan mereka menerima hal tersebut, ya, menyerahkan hal tersebut kepada hukum yang hak dengan sempurna, dengan penerimaan yang sempurna. Oleh karena itu Allah menekankan hal tersebut dengan masdar yang ditekankan, yang muakkad, ya, yaitu dengan masdar muakkid, ya, masdar yang sebagai penguat, sebagai taukid, yaitu firman Allah Jalla sya'nuhu taslima, ya, kalimat taslima ini masdar muakkid, masdar yang menjadi taukid. Ya. Kemudian ya al-mubayyin annahu la yuktafa huna bitaslim. Ya, maka yang dijelaskan di situ bahwasanya tidak cukup ya di sini dengan taslim saja. Harus ya taslim, penerimaan mutlak. Ya, renungkan apa yang terdapat di ayat pertama yaitu firman Allah Ta'ala, "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dzalika khairu wa ahsanu ta'wila." Apabila kalian berselisih pendapat dalam sesuatu perkara, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasul. Kalau memang kalian beriman kepada Allah dan hari akhir, yang demikian itu lebih baik dan lebih bagus akibatnya. Nah, maka bagaimana di sini Allah menyebutkan nakirah, isim nakirah, yaitu pada firman-Nya syai'in, pada susunan kalimat syarat, yaitu firman Allah Jalla sya'nuhu, "Fa in tanaza'tum," apabila kalian berselisih, yang memberikan faidah umum, ya, yang memberikan faedah umum fima yatasawwar tanazu fihi, di dalam perkara yang digambarkan ada perselisihan di dalamnya, ya, baik jenis dan kadarnya. Kemudian bagaimana Allah menjadikan hal tersebut syarat di dalam tercapainya keimanan kepada Allah dan hari akhir, yaitu dengan firman-Nya, "In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Apabila memang kalian beriman kepada Allah dan hari akhir. Kemudian Allah Jalla sya'nuhu berfirman, "Dzalika khair," yang demikian itu baik. Maka sesuatu tersebut dimutlakan oleh Allah atasnya bahwasanya dia adalah khair, kebaikan. Artinya apa? Tidak ada kepadanya, tidak sampai kepadanya ya keburukan selamanya. Bahkan itu adalah kebaikan secara murni, baik kebaikan di masa yang dekat dialami atau di masa yang akan datang. Ya. Kemudian Allah berfirman, "Ahsanu ta'wila," dan sebaik-baik takwilnya, maksudnya apa? Akibat di dunia maupun di akhirat. Ya. Maka ini memberikan faedah bahwasanya mengembalikan permasalahan kepada selain Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika terjadi perselisihan itu adalah murni keburukan dan lebih buruk akibatnya di dunia dan di akhirat. Nah, beda halnya apa yang diucapkan
oleh orang-orang munafik. Di mana orang-orang munafik mengatakan in aradna illa ihsana wa taufiqa. Tidaklah kami bertujuan melainkan kebaikan dan ingin menggabungkan. Nah, dan juga perkataan mereka innama nahnu muslihun. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang melakukan islah, yaitu kebaikan. Oleh karena Allah Ta'ala membantah mereka dengan berfirman, ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Ingatlah sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang berbuat kerusakan akan tetapi mereka tidak sadar. Dan berbeda lagi dengan atau berbeda halnya atau terbalik dengan apa yang dikatakan oleh para konuniun, ya, orang-orang yang mengagungkan perundang-undangan. Ya, para konuniun, ya, min hukmihim annal qanun bihajatil alam. Jadi mereka menghukumi atau mengatakan bahwasanya kanun, undang-undang ini dibutuhkan oleh alam. Ya, dibutuhkan oleh makhluk. Bahkan itu merupakan kebutuhan yang darurat bagi mereka. Ya, supaya mencari keadilan terhadapnya. Dan itu betul-betul merupakan buruk sangka yang murni terhadap apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan itu betul-betul murni pelecehan terhadap penjelasan Allah dan Rasulnya. Dan menghukumi terhadap hal tersebut bahwasanya apa yang Allah turunkan dan Rasulnya, apa yang Allah turunkan kepada Rasulnya atau penjelasan Allah dan Rasulnya ini tidak cukup bagi manusia ketika terjadi perselisihan atau dianggap sebagai sesuatu yang buruk akibatnya di dunia dan di akhirat. Dan maka ini adalah kelaziman dari mereka. Maka renungkan juga apa yang terdapat dalam ayat kedua, yaitu berupa keumuman, yaitu dalam firman Allah Ta'ala, fi ma syajara bainahum, di dalam perkara yang mereka perselisihkan. Karena isi mausul, ya, disertai dengan silahnya, ya, disertai dengan bentuk atau sigoh umum, ya, menurut usuliyin dan yang lainnya, yang demikian itu umum dan universal. Maka ini dari sisi jenis dan macam, ya. Sebagaimana dari sisi kadar, ya. Maka tidak ada bedanya di sini antara macam dan macam. Sebagaimana tidak ada bedanya antara sedikit dan banyak. Dan sungguh Allah telah menafikan keimanan dari orang yang berhendak mencari keadilan, bertahakum kepada selain apa yang dibawa oleh Rasul SAW dari kalangan munafikin. Sebagaimana Allah telah berfirman, alam tara ila ladina yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika yuriduna yatahakamu ila tagut wa qad umiru ayakfuru bihi wa yuridu syaitanu ayudillahum dhalalan ba'ida. Tidakkah kamu memperhatikan orang-orang yang mengklaim bahwasanya mereka beriman dengan apa yang diturunkan kepadamu dan apa yang diturunkan kepada para nabi sebelummu? Mereka ingin berhukum kepada tagut, padahal mereka telah diperintahkan supaya mengingkarinya, dan syaitan ingin menyesatkan mereka dengan kesesatan yang sangat jauh. Surat An-Nisa ayat 60. Maka firman Allah Ta'ala atau firman Allah Azza wa Jalla yaz'umun, ya, mereka mengklaim, ini Allah mendustakan mereka di dalam perkara yang mereka klaim berupa keimanan. Karena apa? Tidak akan bergabung, tidak akan menyatu, berhukum kepada selain apa yang dibawa oleh Nabi SAW dengan keimanan di dalam hati seorang hamba, sama sekali tidak akan bersatu. Karena bahkan salah satunya menafikan yang lainnya. Dan togut diambil dari kata tugyan, artinya apa? Melampaui batas. Maka setiap orang yang berhukum dengan selain apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW, atau dia mencari keadilan, bertahakum kepada selain apa yang dibawa oleh Nabi SAW, maka dia telah berhukum dengan togut dan telah bertahakum mencari keadilan kepadanya. Ya. Dan yang demikian bahwasanya di antara hak setiap orang, ya, hendaknya dia, ya, memutuskan hukum dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW saja, tidak dengan
yang menyelisihinya. Nah, sebagaimana hak bagi setiap orang mencari keadilan, ya, bertahkum kepada apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka barang siapa yang berhukum dengan menyelisihi hal tersebut atau mencari keadilan kepada hal yang menyelisih hal tersebut, maka dia telah melampaui batas. Dia telah togok, ya, dan melampaui batas, baik secara hukum atau tahkim. Ya. Sehingga dengan hal tersebut dia menjadi togut, karena dia telah melampaui batasannya. Dan renungkan firman Allah Ta'ala, waqad umiru ayakfuru bih. Padahal sungguh mereka diperintahkan untuk mengingkarinya. Nah, maka kenali darinya bagaimana pembangkangan para konuniyun, ya, para pemuja undang-undang dan penyusun undang-undang. Keinginan mereka menyisihi maksud Allah dari mereka, ya, di dalam permasalahan ini. Dan maksud dari mereka secara syar'i, ya, waladzi ta'abadu bihi huwa al-kufru bitaghut wala tahkimuhu. Nah, maka yang Allah inginkan dari mereka secara syar'i, ya, waladzi ta'abadu bihi, yang mereka dengannya beribadah, yaitu kufur kepada tagut, bukan menjadikan tagut sebagai hakim. Akan tetapi fabadala alladziina dzalamu qawlan ghairal ladzi qila lahum. Akan tetapi orang-orang zalim ini merubah ucapan selain apa yang diperintahkan kepada mereka. Kemudian renungkan firman Allah Ta'ala, yuridu syaitan an yudillahum. Dan setan ingin menyesatkan mereka. Ya, maka bagaimana, ya, hal ini menunjukkan bahwasanya hal tersebut, ya, merupakan dolal, kesesatan. Nah, sedangkan para konuniyun, ya, para pemuja undang-undang dan pembuat undang-undang menganggap, ya, apa yang mereka bikin itu adalah petunjuk. Ya, sebagaimana ayat tersebut menunjukkan bahwasanya ini termasuk keinginan syaitan. Ya, berbeda dengan apa yang digambarkan oleh para konuniyun. Jadi mereka para konuniyun ini menganggap jauh dari syaitan. Menganggap hukum yang mereka buat itu maslahat bagi manusia. Nah, sehingga apa? Berdasarkan prasangka mereka, ya. Jadi keinginan syaitan itu adalah kemaslahatan bagi manusia. Dan keinginan Ar-Rahman dan apa yang dengannya pemimpin, ya, anak Adnan, yang maksudnya Nabi SAW, ya, jauh dari sifat tersebut, ya. Dan mereka mengesampingkan dari perkara tersebut. Dan sungguh Allah Ta'ala mengingkari, ya, manusia macam seperti ini, ya. Dan Allah menetapkan bahwasanya memang tujuan mereka itu, keinginan mereka itu adalah lebih memilih hukum-hukum jahiliyah. Dan Allah menjelaskan bahwasanya tidak ada hukum yang lebih baik daripada hukumnya. Apa hukmal jahiliyah yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Apakah mereka lebih memilih hukum jahiliyah? Tidak ada yang lebih baik hukumnya daripada hukum Allah bagi kaum yang yakin. Maka renungkan ayat yang mulia tersebut. Ya, bagaimana, ya, ayat tersebut menunjukkan bahwasanya, ya, pembagian hukum tersebut sunaiyah, maksudnya tidak ada setelah hukum Allah kecuali hukum jahiliyah. Ya. Baik mereka menginginkan atau menolak hal tersebut. Baik mereka menghendaki atau menolak hal tersebut. Bahkan keadaan mereka lebih buruk keadaannya, lebih dusta ucapannya. Yang demikian itu bahwasanya ahli jahiliyah, mereka tidak kontradiktif di dalam perkara tersebut. Sedangkan para konuniyun mereka ini kontradiktif. Karena mereka mengklaim bahwasanya mereka beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasul SAW.
Ya. Namun mereka menentangnya, ya. Dan mereka ingin menjadikan di antara hal tersebut jalan lain, ingin mencari jalan lain. Dan Allah Ta'ala berfirman tentang orang-orang semisal mereka. Ulaika humul kafiruna haqqa wa atadna lil kafirina adzaban muhina. Mereka adalah orang-orang kafir secara hakiki, dan kami telah menyediakan bagi orang-orang kafir azab yang menghinakan. Nah, kemudian perhatikan bagaimana ayat yang mulia tersebut membantah para konuniyin, para pemuja undang-undang, ya, membantah apa yang mereka klaim. Ya, mereka mengklaim bahwasanya apa baiknya pola pikir mereka yang sebetulnya sampah. Ya. Jadi mereka menganggap pola pikir mereka yang sebetulnya itu merupakan sampah itu sebagai apa kebaikan dan pola pikir yang cemerlang. Ya. Maka Allah telah membantah ya, hal tersebut. Itu dengan firman-Nya Azza wa Jalla, "Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun." Dan tidak ada yang lebih baik hukumnya daripada Allah bagi kaum yang yakin. Berkata Al-Hafidz Ibnu Katsir di dalam tafsir ayat tersebut, Allah Ta'ala mengingkari orang yang keluar dari hukum Allah, ya, yang muhkam, ya, hukum Allah yang muhkam, yang mencakup segala kebaikan, ya, yang melarang segala keburukan. Allah mencela orang yang keluar dari hal tersebut dan melenceng cenderung kepada yang selainnya di antara pandangan-pandangan, opini-opini, hawa nafsu, dan istirahat-istirahat yang telah disusun oleh orang-orang tanpa memiliki dasar dari syariat Allah. Sebagaimana ahli jahiliyah, mereka memutuskan hukum dengannya ya, berupa kesesatan dan kebodohan-kebodohan. Di antara perkara yang mereka letakkan berdasarkan pandangan dan hawa nafsu mereka. Sebagaimana kaum Tatar telah memutuskan hukum dengannya di antara atau berupa politik-politik, ya, siasat-siasat kerajaan yang diambil dari raja mereka yaitu Genghis Khan, yang dimana dia menyusun kitab yang dihimpun dari hukum-hukum yang diambil dari berbagai syariat baik Yahudi, Nasrani, dan milah Islamiyah dan yang lainnya. Di dalamnya terdapat kebanyakan hukum-hukum yang diambil dari apa hal tersebut hanya sekedar menurut pandangan dia dan hawa nafsunya. Sehingga apa hal tersebut menjadi syariat yang diikuti oleh keturunannya. Bahkan mereka lebih mengutamakannya di atas berhukum dengan kitab Allah dan sunnah Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka barang siapa yang melakukan hal tersebut maka dia kafir, wajib diperangi sehingga dia kembali kepada hukum Allah dan Rasulnya dan tidak menjadikan hakim selainnya di dalam perkara yang sedikit maupun banyak. Allah Ta'ala berfirman, apa hukmal jahiliyah yabghun? Apakah mereka lebih memilih hukum jahiliyah? Yabtagun wa yuridun. Mereka mencari dan menginginkannya. Dan mereka melenceng dari hukum Allah. Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Tidak ada hukum yang lebih baik daripada hukum Allah bagi kaum yang yakin. Tidak ada yang paling adil daripada hukum Allah bagi yang memahami dari Allah syariatnya dan beriman dan yakin dan mengetahui bahwa Allah adalah ahkamul hakimin, yang paling bijak ya, di antara yang bijak. Yang paling bijak, yang paling mengerti dan paling bijak hukumnya, yang paling benar hukumnya. Dan Allah paling menyayangi terhadap hamba, dan Allah lebih menyayangi terhadap makhluknya daripada seorang ibu kepada anaknya. Ya. Maka Allah Ta'ala dialah yang mengetahui segala sesuatu, yang maha berkuasa atas segala sesuatu, yang adil di dalam segala sesuatu. Selesai dipenuhkan dari kalam Ibnu Katsir. Ya. Dan sungguh Allah Azza Sya'nuhu berfirman sebelum itu,
ya memanggil nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Fahkum bainahum bima anzalallah. Maka tegakkanlah hukum di antara mereka dengan apa yang Allah turunkan, wala tatabi ahwa'ahum amma ja'aka minal haq. Janganlah kalian mengikuti hawa nafsu kalian dari apa yang telah datang kepada kalian berupa kebenaran. Allah Ta'ala berfirman, hendaknya kalian ya anihkum bainahum bima anzalallah. Hendaknya kalian memutuskan hukum di antara hendaknya kamu memutuskan hukum di antara mereka bima anzalallah dengan apa yang Allah turunkan. Wala tatabi ahwa'ahum, dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Wahdharhum ayaftinuka am ba'di ma anzalallahu ilaik. Maka berhati-hatilah dari mereka, itu mereka memfitnahmu, ya, merayumu untuk melenceng dari sebagian apa yang Allah turunkan kepadamu. Surat Al-Maidah ayat 49. Dan Allah Ta'ala berfirman memberikan pilihan kepada Nabi Muhammad SAW, ya, antara memutuskan hukum di antara orang Yahudi atau berpaling dari mereka kalau mereka datang untuk hal tersebut. Ya, fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Kalau mereka datang kepadamu, maka putuskanlah hukum di antara mereka atau berpalinglah dari mereka. Wa in tu'rid anhum fala yadurruka syai'a. Kalau kamu berpaling dari mereka, maka mereka tidak memudaratkanmu sedikit. Wa idza hakamta bainahum fahkum bainahum bil qist. Dan apabila kamu memutuskan hukum, fahkum bainahum bil qist, maka putuskanlah hukum di antara mereka dengan adil. Innallaha yuhibbul muqsitin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat adil. Ya. Dan makna al-qistu adalah adil. Ya. Ya, wala adila haqqan illa hukmullah wa rasuluhu. Ya, wala adla haqqan. Jadi tidak ada keadilan yang hakiki kecuali hukum Allah dan Rasulnya. Dan hukum menyelisih hukum Allah ini adalah kezaliman, kesesatan, kekufuran, kefasikan. Oleh karena itu Allah Ta'ala berfirman setelah itu, "Aman lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Dan barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang kafir. Surat Al-Maidah ayat 44. Ya, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul zalimun." Dan barang siapa yang tidak memutuskan hukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang yang zalim. Ya. Taib. Dan wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Dan barang siapa yang tidak berhukum dengan selain apa yang Allah turunkan, barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, jadi barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang yang fasik. Nah, maka perhatikan, ya, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat atas para hakim yang berhukum dengan selain apa yang Allah turunkan, itu kekafiran, kezaliman, kefasikan. Ya, maka sangat tidak mungkin Allah menamai, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menamai orang yang berhukum dengan selain apa yang Allah turunkan itu kafir, namun tidak kafir. Bahkan dia kafir secara mutlak. Nah, walaupun bisa jadi kufurnya kufur amal atau kufur i'tiqad. Dan apa yang datang dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dalam tafsir ayat tersebut dari riwayat Tawus dan yang lainnya, ini menunjukkan bahwasanya yang berhak hukum dengan selain apa yang Allah turunkan, dia itu kafir. Ya, bisa jadi kufurnya kufur i'tiqadi yang bisa mengeluarkan dia dari agama, atau kufur amali yang tidak mengeluarkan dari agama. Adapun yang pertama, itu kufur i'tiqadi, itu bermacam-macam. Yang salah satunya adalah si hakim yang berhukum dengan apa yang Allah turunkan, ya, mengingkari, ya, kebenaran hukum Allah dan Rasulnya, ya, dan mengingkari keberhakan hukum Allah dan Rasulnya, ya. Dan itulah makna yang diriwayatkan dari Ibnu Abbas dan dipilih oleh Ibnu Jarir, dan bahwasanya hal tersebut merupakan juhud, ya, penentangan terhadap apa yang Allah turunkan berupa hukum syar'i. Dan ini tidak ada perselisihan di dalamnya di antara ahli ilmu, karena sudah merupakan menjadi usul yang sudah ditetapkan, yang disepakati di antara mereka, bahwasanya yang mengingkari pondasi di antara pondasi-pondasi agama, atau yang mengingkari furu' cabang yang disepakati
atau mengingkari satu huruf dari apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, yang qat'i, yang bersifat qat'i, maka dia kafir, kufur yang mengeluarkan dari agama. Kemudian yang kedua, maka hakim yang berhukum dengan selain apa yang turunkan tersebut tidak mengingkari bahwasanya hukum Allah dan Rasul itu hak. Kalau yang tadi mengingkari kebenaran hukum Allah dan Rasulnya. Kalau yang kedua, dia tidak mengingkari bahwasanya hukum Allah dan Rasul itu benar, hak. Akan tetapi dia meyakini bahwasanya hukum selain Rasul selalu lebih baik daripada hukumnya, lebih sempurna dan lebih universal terhadap apa yang dibutuhkan oleh manusia berupa pemutusan hukum di antara mereka tatkala terjadi perselisihan. Bisa jadi itu secara mutlak atau ya terhadap perkara yang sifatnya kasus, ya, ya kasus yang kontemporer yang terjadi, ya, ya, yang itu muncul karena perkembangan zaman atau perubahan kondisi. Maka itu juga tidak diragukan bahwasanya itu kafir. Karena dia lebih mengutamakan hukum-hukum makhluk, ya, para makhluk, yang hukum-hukum para makhluk tersebut itu murni kotoran pemikiran. Ya, murni itu merupakan apa? Kotoran pemikiran. Taib. Dia lebih mengutamakan di atas hukum yang maha bijak lagi maha terpuji, itu Allah. Ya, itu hukum Allah dan Rasulnya. Taib. La yakhtalif fi dzatihi bi ikhtilafi zaman atau ahwal. Maka tidak berbeda secara zatnya, jadi dalam zatnya, karena perbedaan waktu dan berkembangnya kondisi. Ya, dan kejadian-kejadian kan dikarenakan kejadian-kejadian yang terjadi secara baru, ya. Taib. Karena apa? Tidaklah suatu keadaan atau tidaklah suatu permasalahan terjadi atas apa yang telah terjadi, melainkan terdapat hukumnya dalam kitab Allah Ta'ala dan sunnah Rasulullah SAW, baik berupa nas, ya, atau berupa zahir. Maksudnya nas ini yang langsung ada ayatnya yang tidak mengandung pengertian lain kecuali itu, ataupun zahir, ya, jadi makna yang zahir, ataupun berupa istinbat atau yang lainnya, ya. Taib. Alima dzalika man alimahu, maka mengetahui hal tersebut orang yang mengetahuinya. Wa jahilahu man jahilahu, dan jahil terhadap orang yang jahil dengannya. Namun apa yang disebutkan ulama, ya, ulama mengatakan bahwasanya perubahan fatwa itu bisa terjadi dengan perubahan kondisi. Nah, apa yang ya disangkakan oleh orang yang sedikit memiliki bagian atau tidak memiliki pengetahuan tentang madarikul ahkam dan ilalnya, ya, tidak memiliki ma'rifah tentang madarik al ahkam dan ilalnya, ya, ilat-ilatnya, ya. Karena mereka menganggap bahwasanya makna tersebut, ya, sesuai dengan apa yang cocok dengan keinginan mereka, yang merupakan syahwat hewan semata, atau tujuan-tujuan mereka secara duniawi, atau cara pandang mereka yang keliru, ya, atau cara pandang yang keliru. Nah, oleh karena itu kamu akan mendapati mereka, ya, mana yuhamuna alaiha ya Syekh. Walidzalika tajidu, ya. يدافعون. Oleh karena itu kamu mendapati mereka membela hal tersebut, dan mereka menjadikan nas-nas itu mengikuti hawa nafsu mereka dan tunduk terhadapnya. Jadi mereka menjadikan nas itu harus ikut kepada keinginan mereka, ya, sebisa mungkin, ya. Artinya apa? Mereka merubah, ya, fayuharifuna lidzalika, karena hal tersebut mereka merubah kalimat, ya, merubah kalam-kalam Allah dari tempatnya, ya. Maka ketika itu makna, ya,
berubahnya fatwa, ya, dengan berubahnya kondisi dan zaman, ya, yang dimaksud ulama dari hal tersebut adalah sesuatu yang, ya, jadi sesuatu yang masih diikuti di dalamnya usul-usul syariah. Artinya apa? Yang tidak bertentangan dengan usul-usul syariah. Jadi berubahnya fatwa sesuai dengan perubahan kondisi dan zaman. Yang dimaksud ulama adalah sesuatu hal yang memang tetap, artinya apa? Tidak keluar dari usul syariah. Jadi sesuatu yang tidak keluar dari usul syariah, ya. Taib. Dan tidak keluar dari apa? Ilah-ilahnya, alasan-alasan hukumnya, ya. Yang taib wal masolih alati jinsuha, dan tidak keluar dari kemaslahatan-kemaslahatan yang jenisnya merupakan itu adalah maksud dari Allah Ta'ala dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, ya. Dan sesuatu yang maklum, sesuatu yang diketahui bahwasanya para, ya, pemuja qawanin, ya, pemuja undang-undang buatan jauh dari hal tersebut. Ya, mereka tidak mengerti apa maqasid syariah, ya, tidak mengerti apa usul-usul syariah, dan tidak mengerti alasan-alasan hukum. Jadi mereka artinya apa? Mempermainkan hukum. Adapun yang dimaksud dengan berubahnya fatwa sesuai dengan perubahan kondisi dan zaman, maka yang dimaksud adalah fatwa tersebut bisa berubah karena kondisi dan zaman tetap tidak keluar dari usul syariah dan tidak keluar dari alasan-alasan hukumnya, dari ilah-ilahnya dan kemaslahatan yang jenisnya itu adalah maksud dari Allah Ta'ala sendiri dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, baik. Dan mereka, para arbab qawanin ini, tidak mengatakan kecuali apa yang sesuai dengan keinginan hawa nafsu mereka, apapun yang terjadi. Dan realitanya adalah saksi yang paling jujur. Jadi realita merupakan saksi yang paling jujur akan hal tersebut. Nah, yang ketiga, masih kondisi yang ketiga ini yang masih kondisi yang bisa menyebabkan kekafiran. Dia tidak meyakini misalkan undang-undang tersebut lebih baik daripada hukum Allah dan Rasulnya. Akan tetapi dia meyakini itu semisalnya sama, gitu kan. Maka ini seperti dua macam yang sebelumnya. Artinya dia itu kafir dengan kekafiran yang memindahkan dia dari agamanya. Karena apa? Pandangan tersebut mengandung konsekuensi menyamakan makhluk dengan khalik. Ya. Dan ini merupakan pembangkangan dan penentangan terhadap firman Allah Subhanahu wa taala, "Laisa kamitslihi syai'." Tidak ada sesuatu apapun yang semisal dengannya. Dan yang semisalnya di antara ayat-ayat yang mulia, yang menunjukkan bahwasanya Maha Tunggalnya Rabb dengan kesempurnaan dan Maha Sucinya Rabb dari mumatsilah, dari kemiripan dengan makhluk, baik dari secara zat maupun sifat, perbuatan dan hukum di antara manusia di dalam perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian kondisi yang keempat, bahwasanya dia tidak meyakini bahwasanya hukum hakim dengan selain apa yang Allah turunkan sama dengan hukum Allah dan Rasulnya. Apalagi dia meyakini bahwasanya lebih baik. Akan tetapi dia meyakini bolehnya berhukum dengan apa yang menyelisih syariat, menyelisih hukum Allah dan Rasulnya. Maka ini seperti yang sebelumnya, ya. Hanya seperti yang sebelumnya, kafir juga hukumnya. Karena dia meyakini bolehnya apa yang diketahui dari nas-nas yang sahih dan sharih yang qat'i, ya, atas keharamannya. Jadi berarti dia meyakini sesuatu yang ditunjukkan oleh apa nas-nas yang sahih, yang sharih, misalkan itu boleh, kemudian dia malah meyakini tidak boleh, berarti menentang. Kemudian yang kelima, dan ini yang lebih besar dan lebih universal dan lebih nampak, ya, lebih mencakup, ya, dan lebih nampak pembangkangannya terhadap syariat, dan lebih nampak kesombongannya terhadap hukum-hukum Allah. Dan ini merupakan bentuk penentangan terhadap Allah dan Rasulnya. Dan ini merupakan bentuk ingin menjadikan tandingan, ya, terhadap mahkamah-mahkamah syariah, ya, baik, ya, secara persiapan maupun bantuan.
ya, baik secara pengawasan dan taksil serta tafri', ya, serta pembentukan dan tanwi', ya, memberikan macam-macamnya, baik hukum dan ilzam, ya, pelaziman, baik secara rujukan dan sandaran, ya. Maka sebagaimana mahkamah syariah memiliki rujukan dan sandaran, maka rujukannya seluruhnya kepada kitab Allah dan sunnah Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka mahkamah-mahkamah tersebut juga sama memiliki rujukan. Itu apa? Kanun, undang-undang yang diambil dari syariat yang bermacam-macam dan undang-undang yang sangat banyak. Seperti undang-undang Perancis, undang-undang Amerika, undang-undang, ya, Inggris, ya, Britania, dan yang lain di antara undang-undang. Dan diambil dari sebagian mazhab bid'ah yang menisbatkan kepada syariat dan yang lainnya. Ya. Maka mahkamah-mahkamah tersebut di kebanyakan, ya, wilayah Islam itu disediakan dan disempurnakan dan terbuka pintu-pintunya, dan manusia kepada hal tersebut berbondong-bondong, ya. Yahkumu hukamuhu muhubaha bainahum fima yukhalifu hukma sunnah wal kitab. Jadi para hakimnya memutuskan hukum di antara mereka dengan perkara yang menyelisih hukum sunnah dan kitab di antara hukum-hukum undang-undang tersebut. Dan para hakim tersebut melazimkan kepada mereka dengannya dan membuat mereka mengakui hal tersebut dan mengharuskan hal tersebut atas mereka. Maka tidak ada kekufuran yang lebih besar daripada kekufuran tersebut. Dan tidak ada penentangan, pembatalan yang lebih besar terhadap syahadat bahwasanya Muhammad adalah utusan Allah setelah hal tersebut. Dan penyebutan dalil, ya, semua apa yang telah kami paparkan, ya, dengan panjang lebar, maka itu adalah sesuatu yang maklum dan ma'ruf, ya. Taib. Ya, tidak mungkin bisa disebutkan secara keseluruhannya, ya, di dalam perkara ini. Maka wahai para orang-orang berakal, ya, wahai orang-orang cerdas, orang-orang yang memiliki akal pikiran, maka bagaimana kalian ridha, ya, kalian diatur oleh hukum-hukum orang yang semisal kalian dan diatur oleh pemikiran-pemikiran orang yang semisal kalian atau yang di bawah kalian, di antara yang memungkinkan bagi mereka terjatuh kepada kesalahan. Bahkan kesalahan mereka lebih banyak daripada benarnya, ya. Bahkan tidak ada kebenaran sama sekali di dalam hukum mereka. Ya, tidak ada kebenaran di dalam hukum mereka kecuali hukum yang bersandar daripada hukum Allah, berdasarkan dari hukum Allah dan Rasulnya, baik secara nas maupun istinbat, ya. Taib. Tada'unahum yahkumuna fi anfusihim. Kalian membiarkan mereka memutuskan hukum terhadap kalian, ya, terhadap jiwa kalian, darah kalian, ya, terhadap jiwa-jiwa kalian dan darah-darah kalian, ya. Taib, dan kulit-kulit kalian serta, ya, terhadap harga kalian dan keluarga kalian dan terhadap istri-istri kalian dan keluarga kalian, bahkan terhadap harta dan seluruh hak-hak kalian, ya. Dan mereka meninggalkan dan menolak untuk memutuskan hukum di tengah-tengah kalian dengan hukum Allah dan Rasulnya yang tidak mungkin ada kesalahan padanya, yang tidak didatangi kebatilan, ya, baik di hadapan dan di belakangnya, yang diturunkan dari yang maha bijak lagi maha terpuji, ya. Nah, maka ketundukan manusia terhadap hukum Rabb-nya adalah ketundukan terhadap hukum yang telah menciptakan mereka, yaitu Allah Ta'ala, supaya mereka beribadah kepadanya. Sebagaimana makhluk tidak boleh sujud kecuali hanya kepada Allah, dan tidak boleh beribadah kecuali hanya kepadanya, dan tidak boleh beribadah kepada makhluk, maka demikian juga, ya, wajib bagi mereka tidak tunduk
tidak terikat kecuali kepada hukum Al-Hakim, Al-Alim, Al-Hamid, itu Allah. Ar-Rauf, Ar-Rahim. Bukan pada hukum makhluk yang zalim, yang jahil. Ya. Alladzi ahlakathum syukuk wa syahwat wa syubhat. Yang artinya apa? Yang dicelakakan oleh keraguan, syahwat dan syubhat. Dan dikuasai oleh dan hati-hati mereka dikuasai oleh kelalaian, kekerasan, kedoliman, ya, kegelapan. Maka wajib bagi para uqala, ya, bagi para orang-orang yang berakal, ya, untuk membebaskan diri mereka dari hal tersebut. Ya. Lima fi minal istib'ad lahum. استعباد. Ya, استعباد. taib. Lima fi minal istib'ad lahum. Dikarenakan apa, di dalam hal tersebut terdapat penghancuran bagi mereka. Ya. Ya, dan memutuskan hukum di tengah-tengah mereka dengan hawa nafsu dan tujuan-tujuan kepentingan-kepentingan, dengan kekeliruan-kekeliruan dan kesalahan-kesalahan. Ya. Apalagi ya, ditambah lagi itu merupakan kekufuran terhadap nas firman Allah Ta'ala, wa man lam yahkum bima anzalallah, ya, fadlan an kufran bin nas. Tambah lagi itu merupakan kekafiran berdasarkan nas firman Allah Ta'ala, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Dan barang siapa yang tidak memutuskan hukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang kafir. Nah, kemudian yang keenam, ya, sesuatu yang diputuskan oleh kebanyakan para pemimpin kabilah, ya, para pemimpin kabilah di antara orang-orang Baduy dan yang semisalnya. Diambil daripada hikayat-hikayat nenek moyang mereka, ya, bapak-bapak mereka dan kakek-kakek mereka, berdasarkan adat kebiasaan mereka, ya, yang mereka namai dengan istilah apa, salumi. Ada Syekh Naqra. نعم. سلومهم يعني كل قبيلة لها سلوم، يعني كل قبيلة لها تقاليد. Nah, jadi yang disisahkan oleh salum. Ya, artinya setiap kabilah memiliki taklid, memiliki hal-hal yang diikuti secara taklid. Saling mewarisi hal tersebut di antara mereka. Dan mereka memutuskan hukum dengannya. Ya, dan menganjurkan, ya, untuk mencari keadilan kepadanya ketika terjadi perselisihan. Ya, jadi mereka tetap di atas hukum-hukum jahiliyah. Mereka berpaling dan tidak suka dengan hukum Allah dan Rasulnya. Wala haula wala quwata illa billah. Adapun bagian yang kedua, ya, di antara dua pembagian kekufuran hakim dengan apa, kekufuran hakim yang berhukum dengan apa yang apa, berupa kekufuran hakim, ya, dengan apa yang Allah yang berhukum dengan apa yang Allah turunkan, yaitu yang tidak mengeluarkan dia dari milah, dari agama. Maka sebelumnya telah dibawakan tafsiran Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma terhadap firman Allah azza wa jalla, wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun. Barang siapa yang tidak memutuskan hukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang kafir. Wa qad syamala dzalikal qism. Maka ini telah meliputi bagian yang ini, ya. Yang demikian itu dalam apa yang dikatakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dalam ayat kufrun da kufrin, juga perkataannya juga laisa bil kufri alladzi tadhhabuna ilaih, bukanlah kekufuran yang kalian istilahnya apa, bermadhab dengannya, maksudnya yang kalian pahami, ya, yaitu apa, pemutusan hukum yang dia lakukan karena mengikuti syahwat dan hawanya atas atas hukum tersebut, ya, di dalam perkara tertentu, sehingga dia memutuskan dengan selain apa yang Allah turunkan. Namun dia masih yakin bahwasanya hukum Allah dan Rasulnya itulah kebenaran, dan dia mengakui bahwasanya dia itu salah dan jauh dari petunjuk. Nah, maka yang seperti ini walaupun kekafirannya tidak mengeluarkan dia dari agama, maka sesungguhnya itu merupakan kemaksiatan besar dan dosa besar yang paling besar, seperti zina, minum khamar, mencuri, sumpah palsu, ya, dan yang lainnya. Sesungguhnya maksiat yang Allah
Subhanahu wa ta'ala namanya dalam kitabnya merupakan kekufuran, lebih besar daripada maksiat yang tidak disebut dengan kekufuran. Maka kita memohon kepada Allah menggabungkan kaum muslimin di atas berhukum kepada kitabnya, amin. Ya, baik secara inqiyad, ya, jadi mereka itu merasa tunduk dan patuh dan ridha. Sesungguhnya Allah, ya, wali atas hal tersebut dan maha kuasa atas hal tersebut. Nah,